Alor, pou koumanse, nou pou fer enn ti survol de sa interfas ki to pou trouve kan to pou ouver Photoshop la. Nou pou get bann diferan parti ki ena dan Photoshop. E la isi, to pou trouve ena File. File isi, li permet twa pou, biensir, pou ouver bann dokiman, pou save, pou ferm bann dokiman. Edit, to pou trouve dan Edit, ena copy, paste, cut, et cetera. Bann diferan opsion. Li enpe parey kouma, par exanp, dan Word. E isi, to pou gagn Images, Image. Li konsern direkteman zimaz. Par exanp, isi, si mo klik lor la, mo gagn opsion pou mo al sanz dimansion mo zimaz. To vinn lor Layer. Pli tar, nou pou gete bann layer, nou pou travay avek bann layer. E Type, Type li sirtou konsern bann text. Sirtou konsern bann text, kan to pou travay avek bann text dan Photoshop, to servi sa panel la, parski ena bann diferan opsion ladan. E answit, ena Select. Select, kouma so nom pe dir, li tou sinpleman pou to swazir bann obze, pou to swazir e travay avek bann obze dan Photoshop. Filters, Filters, li permet twa azout bann lefe, par exanp, to kapav fer enn zimaz vinn flou, et cetera. View, View, li permet twa gagn akse a bann opsion, bann diferan opsion. Par exanp, to pou trouve Rulers. La, mo ena mo lareg, Rulers, se lareg. E sa, li permet twa travay lor dimansion, to bann dimansion dan Photoshop. To ena mem bann, par exanp, to ena bann guides, to ena bann grid osi, ki to gagne dan Photoshop. Sa permet twa pou travay avek boukou plis de presizion. E answit, to ena, par exanp, isi, to ena Window. Li permet twa gagn akse bann diferan pano ki pou itil kan to pou travay avek to bann foto. Par exanp, si mo klik lor Color, par exanp, li pou donn mwa enn pano, bann diferan kouler, bann opsion kouler ki mo kapav servi. E mem si, par exanp, isi, to pena enn pano, to pe bizin sa pano la, se dan Window isi ki to pou gagn sa bann pano la pou to kapav travay avek zot. Sinon, Help, biensir. Help, se konsernan, par exanp, to gagn Photoshop Online Help, et cetera. Aster nou vinn anba isi, kote gos isi. Isi, to pou gagn plito, nou apel sa Tools Panel. Alor, dan Tools Panel, to pou gagn bann, se tou bann zouti ki to pou servi kan to pou travay avek to bann foto oubien avek bann zimaz. To pou gagn, par exanp, isi pou to swazir, isi pou to crop, pou to crop enn zimaz. Par exanp, dizon mo swazir sa, mo anvi koup sa zimaz la isi. Mo kapav nek select e mo tape, et cetera. E to pou ena, par exanp, to bann opsion pou text, to pou ena bann opsion pou zoom, bann opsion pou to kre bann diferan shapes, tousala to pou gagn li ladan. E sinon, lor kote drwat isi, to pou gagn bann diferan pano, bann diferan panel ki to pou servi dan Photoshop. Par exanp, isi, to ena Adjustment Panel, to ena Character pou to travay avek to text, par exanp. Bann opsion paragraf, e to ena, par exanp, Layer, Layer anba isi, Properties, et cetera. E isi, finalman, to pou trouve la isi, to ena bann diferan workspace. Workspace, se bann diferan stil ki to lekran li prezante, par exanp, si mo pou klik lor la, to pou trouve sa bann zafer la, li sanz so stil li prezant twa li, to ena painting, et cetera, et cetera. Depandan ki travay to pe fer, to kapav swazir to diferan workspace. E biensir, workspace, nou pou diskit lor la dan prosin video ki pe vini.